možete složiti Bogu i bogatstvom. Zgrčite sebi blago na nebu, govori Gospodin. Molimo pojedinačno po recima. Takav je put onih koji se bude uzdaju, to je konac onih koji uživaju sreći. Poput stada retaju se u podzemlju, smrti je pastira, dobrinima vladaju. Njihova će vika brzo nestati, podzemlje će im biti postojbina. A moju će dušu Bogu građiti podzemlje iz panđa i milostivo me primiti. Ne boj se ako se to obogati i ako se poveća blago doma njegova. Kad umre, ništa neće ponijeti sa sobom i blago njegovo neće s njima stići. A se životu zašao sreću, govorit će se da svijetom zabiru. I on će doći uz kupotaca svojih, gdje svjetlosti više vidjeti neće. Moje konzera ljudi, nikam srci kao udriva. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Zgrčite sebi blago na nebu, govori Gospodin. Dostojan je zakon i jaganjac, primiti čast i slavu. Dostojan si, Gospodine, Bože naš, primite slavu i čast i moć. Vjerni si svoje stvorio, i tvojom voljom sve postavljeni i stvoreno. Dostojan si uzeti knjigu i otvoriti pečate njezine. Vjesnik je zakon i otkupio krvlju svojom za Boga. Ljude iz svakog plemena i jezika, duha i naroda. Učinio si Bogu našemu kraljevstvom i svećenicima i kraljevima na zemlji. Dostojan je zakon i jaganjac, primiti moć i bogatstvo i mudrost i snagu i čast i slavu i blagoslov. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Dostojan je zakon i jaganjac, primiti čast i slavu. Svi su sagriješili, potrebna im je slava Božja. Opravdani su besplatno njegovom milošću po otkupljenju Kristu Isusu. Njega je Bog izložio da krvlju svojom bude pomirilište po vjeri. Pokazat ćeš mi puninu radosti, lica svoga Gospodine. Pokazat ćeš mi puninu radosti, lica svoga Gospodine. Tebi s desne je
i nama Gospodine učini velika djela, jer ti si svesilni i svetlo je ime Tvoje. Gospodine, učini velika djela, jer ti si svesilni i svetlo je ime Tvoje. Slavu dajmo Kristu pastiru i voditelju naših duša, jer on ljubi i štiti narod svoj. U njega stavimo svoju nadu i zamolimo ga. Štiti, Gospodine, narod svoj. Vječni pastiru, štiti biskupa našega Roka i sve pastire crkve svoje. Štiti, Gospodine, narod svoj. Pogledaj dobroštivo na sve one koji trpe radi progonstva i da ih pokiti i oslobodi od njihovih nevolja. Štiti, Gospodine, narod svoj. Smili se, Gospodine, svima potrebnima, gladnima hrane daj. Štiti, Gospodine, narod svoj. Prosvijetli skupštine koje zakone donose, da pravičnost i pravdu promiču. Štiti, Gospodine, narod svoj. Pomozi pokojnima koje si krvlju svojom otkupio, daj da s Tobom zavrijede ući na svadbu vječnoga života. Štiti, Gospodine, narod svoj. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše,
kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Bože, Tvoj je dan i Tvoja je moć. Daj da sunce pravde boravi u našim srcima, da uzmognemo stići svjetlosti u kojoj Ti prebivaš. Po Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje jedinstvo Duha Svetoga, Bog, posle vijeke vjekova. Amen. Blagoslovljen nas svemogući Bog, sačuva nas od svakoga zla i priva nas u život vječni. Amen.
Bože, koji si nam u divnom sakramentu ostavio u spomenu muke svoje, podaj nam, molimo, tako častiti sveta otajstva tijela i krvi Tvoje, da vas da osjećam u sebi plod otkupljenja Tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Od kuge, glada i rata, Oslobodi nas, Gospodine, od rasežbe svoje, oslobodi nas, Gospodine, priča trešnje, oslobodi nas, Gospodine, od munje groma grada i štednih voda, oslobodi nas, Gospodine, od svetoga ljepstovke i kletve, oslobodi nas, Gospodine, da se dostojiš plodove zemlji moru, dati i uzdržati. Tebe molimo, usliši nas, Da se dostojiš obratiti neprijatelje svete crkve. Tebe molimo, usliši Da nas, se dostojiš svim vjernim mrtvima pokoj vječni darovati. Tebe molimo, usliši nas, Da se dostojiš nas i našu župu blagosloviti. Tebe molimo, usliši nas, Ime Božije, Tebe molimo, usliši nas, i blagoslov Boga Svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga. Sišao na vas i na ovo mjesto i ostao vas da s nama. Blagoslovljena velika Bogorodica, presveta